Олунньу 13 күнэ сахан уруотун улуу сырдатааччы Семен Андреевич Новгородов Төрөөбүт күнэ. Саха тылын суругун-бичигин күнэ. Ие тыл киһи барга баая тыынар салгыны. Төрөөбүт тыл норот урун кемни олорбут ологун историятын тыыннаах керехти. Ханнык даганы омук тыла сайдуулаах баай этиген хомогой боллагана. Омук бэйэтеми оннук өйө санааты чэбдик кен көҕүстэ инники кескилиген бого санаалаах буолар. Саха суругунан уусуран литературатын төрүктээтчи фольклорист бөлүгү Алексей Кулаковскай өксүгүлээх Алексей тыһынчы тоҕус сүүс сыллаахха баяный алгыһа хоһоонун алгыс тылынан арыалланан арчыланан саха литературата сайдыбыта. Алексей Кулаковскай үйетін кыхары саха сирин бара оройуоннарын кэрие сылдьар, норот тылын өһүн хоһоонун фольклорун хомуйбута. Саха бастакы алпаабыта тыһынчы агус 19 сыллаахха оҥһуллубута. Оларын кыйан тенийбэтаҕа, арай аҕаях таҥара кинигэти тахсыбыта. Тыһынчы агас 101 сыллаахха академик Отто Николаевич Бетлинг оҥорбут алфавитынан Эдуард Карлович Тукарскай аатырбыт тылжыта. Саха литературатын саҕалааччылар Алексей Кулаковскай, Аниппадий Сафронов, бастакы уусуран айымнылара сахалы сурунааллар, хаһыаттар бичээттинэллэр. Саха дьоно бэйэ-бэйэлэрин кытта Бетлинг алфавитынан суруссаллара. Оларан саха народун кең араҥата үөрэҕэ суруга суаҕа. Саха народун массабай суругун-бичигин алпаабытын аян төрүттээбит бастакы ученый, лингвист Семен Андреевич Новгородов тыһынчы агас 192 сыллаахха чурапча оройуонугар болтоҥон иһилигэр күн сирин көрбүтэ. Кинини кыра сааһыгар Иван Трофимович Циценко диэн орто халама куоратыгар сылкаҕа олоро сылдьыбыт киһи сүрүөрга, ааҕарга, ахсаанна үөрэппитэ. Семен Андреевич Новгородов Жокускайдааҕы реальный училищені ситиһилээхтин бүтэрэн тыһынчы 913 сыллаахха Петроградка университетка үөрэни киирбитэ. Онно кини илинни омуктар тылларын кичэйин үөрэппитэ. Полицийный этнограф, педагог Всеволод Михайлович Ионов оҥорбут букубаарын киниттен көҥүллэтини ылан эрэ баран. Бу букубаары уларытан онно эбэн Семен Новгородов сахалы сурук-бичик диэн үлэни областагы типографияга тыһынча 917 сыллаахха Жокускайга бэчээттитэн таһаарбыта. Ол курдук тыһынча 942 сыллаахха республика бары оскуоларыгар сахалы тылынан үөретикиллэриллибита. Тыһынча 945 сыллаахха Семен Новгородов алпаабыта шерифка кутуллан үчүгэй кумааҕыга сурук-бичик сахалы букулаар уонна ааҕар кинигэ утуу субуу бэчээттинэн тахсыбыттара. Саха норота Новгородов айбыт алпаабытынан тыһынча 939 сыллаахха диэри туһаммыта. Тыым хаһыат, чолбон, уонна кыһыл-ыллык общественный политической уусуран сыынаалар тахсыбыттара. Саха сиринааҕа кинигэ таһаарар государственный издательство тыһынча 946 сылтынан териллэн үллээбита. Ити курдук саха норота үүнүү сайдыы үөрэхтэмии суолугар эрэллээхтик үө үттэмбита. Лингвист Семен Новгородов Төрөөбүт күнэ сурук-бичик күнүнэн билигини. Бу жаһал Саха Республикатын бастакы президиена Михаил Николаев ыйааҕанан тыһынчы 996 сыллаахха олохтоммута. Саха Республикатын вице-президиена Александр Акимов анал жаһалынан 2-5 сыллаахха Новгородов аатынан премия олохтоммута. Саха Республикатын иккис-президиена Вячеслав Штров аналлаах аяағынан 2-7 сыллаахха Олунньу 13 күнүгэр бичик национальный книга кыйһатыгар Семен Андреевич Новгородов аата иҥэриллибитэ. Төрөөбүт сахатын тылын сайыннарыыга, чинчииге, ологон анаабыт Семен Новгородовка дьон серге сүгүрүгэр мактана.